Cannes tezga-d anzul n Fransa. Elle est située dans le sud de la France. Agezdir n les Alpes-Maritimes, département des Alpes-Maritimes. Tesɛa 70200 imezdaɣ. Tamɛict-is tjebbed-itt-id deg umerreḥ. Principale ressource, le tourisme. Cannes d tamanaɣt n ddunit n ssinima, capitale mondiale du cinéma. D tamdint mucaɛen aṭas. D ljennet n ddunit, d anda i qwan widak yesɛan tadrimt akk d imerkantiyen. Tezga-d deg umḍiq yelhan, iṭij d win yezgan aṭas, lebḥer-is d aḥlawan. Et si on lui met de l'argent, il le fait, il bouge. Mais tu sais, non, non, je l'ai voulu. C'est un vrai monsieur. Mais une pièce, je veux qu'il bouge. Mets une pièce, s'il te plaît. Vas-y, mais là, il va te frapper ou quoi ? Il va pas bouger comme ça. Di lawan n tefsut, tella yiwet tafaska i d-iḍerrun, le Festival de Cannes. Aseggas-agi d tin i d-iḍran i 16 armi 27 magu 2007. Di teswiɛt n tafaska-agi, i 70200 imezdaɣ, ad tessiweḍ ar 200000 imezdaɣ. Aṭas inaẓuren n ddunit ara d-yasen. Ɛeddan 100 isura ara d-iɛeddin. Ad teḍru timzizwert gar isura, anwa ara irebḥen arraz, le prix. Les meilleurs films seront récompensés par un prix. Timawiyin anzul n Fransa di lawan unebdu, d amerreḥ n yemdanen n ddunit. D amerreḥ ara k-id-yawin neɣ d ccɣel nniḍen, 37 les plages restaurants ara k-id-iqablen i la Croisette de Cannes.